Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṭhānaṃ samassaṃ tattha santassa deha rantiyo. Rantiyo avahasantā santā calentu dhāvati. ဓာဝတိ ပျိုၵ်ႈမွေး စံငိုင် ရတနာ အိမ်ထက် လေးကြိမ်မြောက် သတ္တဟာ သီတင်းသုံးတော်မူစဉ် ကာလ၌ santassa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ vā ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် paṭhānaṃ အနပ္ပကံ နေ့စုံပွင့်သည့် ကမ္မမံ ကျဲ ကျမ်းပင်လယ်မို့ နုနေသူ ဉာဏ်မှီသမျှပင် ကြံစည်၍ မရနိုင်လောက်အောင် ဂမ္ဘီရရာ ပထမတန်း ဤမဟာပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို samassantassa ဂမ္ဘီရ ခက်ခဲကို ဉာဏ်ဝစိရ လက်စွဲဖြင့် ဖြတ်ခွဲဆုံးဖြတ်၍ သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူစဉ် deha rantiyo ကိုယ်တော်စိတ်ပိုင်း နေရာတိုင်းမှာ အံလှိုင်းလောက်စွာဖွယ် ရောင်ခြည်တော် ခေါက်တွေတို့သည် santā rantiyo ကမ္ဘာတန်ဆာ သာရနေလ ရှိသမျှ အဖုံဖုံ အလင်းရောင်မျိုးစုံတို့ကို avahasantā ပိုးရေမြူစုံ နေရောင်ပုံသို့ ဖုံးအုပ်ဝှက်ကွယ် ဟက်စဖွယ်ဟု ပြည့်ရေပြုကြကုန်လျက် vā ပြည့်ရေပြုကြလေသယောင် jalantī အာရပါရ ထွန်းလင်းတောက်ပတော်မူကြလေကုန်၏။ vā jalantī နဗံထက်ညာ ပြန်တကာနှင့် စက္ကဝါ နရံ ဆက်ဖြာသန်းလျက် ambanaṃ လူလွှမ်း၍ မြူကွန့်စံပေတော်မူကြပါပေကုန်သတည်း။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, niccayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo-ti paccayuttento niṭṭhito. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samaṇāntarabhicayena bhiccayo. Manodhātu. Taṃ sampayuttakassa dhammassa manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samaṇāntarabhicayena bhiccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samaṇāntarabhicayena bhiccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samaṇāntarabhicayena bhiccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samaṇāntarabhicayena bhiccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samaṇāntarabhicayena bhiccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samaṇāntarabhicayena bhiccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samaṇāntarabhicayena bhiccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samaṇāntarabhicayena bhiccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samaṇāntarā ye ye dhammā uppajjanti cittasadāsikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samaṇāntarabhicayena bhiccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena bhiccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena bhiccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena bhiccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena bhiccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena bhiccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena bhiccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena bhiccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena bhiccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena bhiccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena bhiccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena bhiccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena bhiccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena bhiccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena bhiccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena bhiccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena bhiccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena bhiccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena bhiccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena bhiccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena bhiccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena bhiccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena bhiccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena bhiccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena bhiccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena bhiccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena bhiccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena bhiccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena bhiccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissāpaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissāpaccayena paccayo. Utukbhojanampi upanissāpaccayena paccayo. Puggalopi upanissāpaccayena paccayo. Senāsanampi upanissāpaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kileyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kileyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khaṇānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo, vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, atthipaccayoti. Cattāro khandhā rūpino, aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo, mahābhūtā upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, natthipaccayoti. Samanantaranirodhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo, vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo, okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo, cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo, mahābhūtā upādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayoti. Paccayanisseso niṭṭhito.